Siang-siang begini nih, waduh, apa nih ya? Iya, lu ayo ke tempat apa kek? Sono no, seru no. Iya udah, ya cek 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 cek. Wah, apa no? Wah, wah ada balon. Wah, waduh, masih sekampil. Keparanin, paranin, paranin. Wah, iya bener tuh. Waduh, dapat balon banyak nih. Del, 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 kita bagi dua, bagi dua. Iya, ntar, wah, ada balon. Ntar nih gue bagi. Tenang aja, namanya kita belum nemu. Mantap tuh nih. Iya, ntar udah. Nah, ini nih, nih. Tuh, kan tuh, dapet tuh teman-teman tuh. Aku dapat banyak tuh. Nah, ya. Weh, badut, bagilah, bagi. Iya, ntar gue bagi. Iya, gimana sih? Iya, sabar, sabar. Nih, nih, no, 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 diem aja tuh. Iya. Lalu mau kita bagi dua tuh kan belum nemu tadi di pageran itu. Ntar gue bagi. Tuh, nih. Nah, lu mah bagaimana sih? Nah, iya, iya. Ntar kita bagi dua nih kalau jadi ada banyak, lu separuh ke separuh ya. Asik. Nah, joget-joget dulu dah. Gimana, Ki? Ya, aduh. Banyak. Ya udah, Pak. Nah, kelamaan lu memecah-mecahnya. Enggak, tadi juga dibagi. Ya iyalah. Tenang aja, balon banyak kayak gini. Tuh, tuh di dalamnya tuh. Mana? Mana ya orangnya? Nah, dah, kagak ada. Nah, bener-bener sih. Ya, loh, tuh. Wah, tuh, sini lah. Ya, lu mah gimana sih? Ah, orang bagi dua, dibagi dua. Iya, ntar gue bagi. Sabar ya. Ya, ayo kejar-kejar dulu dah, kejar-kejar. Kalau kena ketangkep, gue bagi separuh. Ya, ayo, ayo. Ya, ngeledek dia, badut ya. Ayo dong. Ah, lu ngapa lemes begitu? Ayo rebut tuh, tuh, tuh ya. Ya, ya, ya. Ya, kita bagi dua ntar nemu di sono. Iya, udah ntar kita bagi dua. Nah, tuh kan gue dapet ya. Ya, lah, jangan dibawa semua lah. Lah gimana sih tuh sangkutin di rambut yang ondel-ondel. Ah, ya. Wih, waduh, gimana nih tuh, tuh, tuh kan, tuh, tuh gue kata juga apa nih, gue ntar dulu, ah, gimana sih gue nih, tuh, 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 dah, dah, ya, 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 waduh, dijatuhin, dijatuhin, ya, po, lah, bener-bener si badut, ya, lu gimana sih, ya, lah malah jatuh tuh balonnya.